Элӗк районӗнче вара паян мӗн пур ҫӗр ӗҫченне чысларӗҫ. Уявпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӑкӑр пӗремӗк ҫиме лайӑх та, вӑл сӗтел ҫине ҫитиччен мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлине, тар тӑкма тивнине кунта ӗҫлекенрен ытла кам пӗлтӗр? Тӑрӑшмасӑр пӗр пӗрчӗ тыр-пул та ҫитӗнмест. Элӗкри ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та. Хамӑр вӑйпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ тата та тутлӑрах теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Пытанмалла вылянӑ. Ачасем йӑран ҫинче. Йӑран ҫинчен вара. Тӳрех витаминсем тӗп сарайне вырнаҫнӑ. Мӗн авалтан асатте-асаннесем ҫӑкӑрпа тӑварпа юнашар сухан ҫинӗ. Сухан ҫисе пӗтӗм чир-чӗрсенчен сыхланнӑ. Вӑл унта темӗн тӗрлӗ витамин. Хамӑр туса ҫинӗ пахча, туса илнӗ пахча ҫимӗҫ паллах пире чуна та ҫывӑх, усӑллӑ та. Витаминлӑ. Магазинтинчен усӑллӑрах ӗнтӗ, витаминлӑ. Пахалӑхӗ те лайӑхрах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Пурӗ Элӗкри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 20 пин ытла тонна ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 21 центнер ҫурӑпа танлашать. Кӗрхи культурӑсене 3500 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Тӗшӗлӗх куккурус ҫитӗнтересси те юлашки ҫулсенче вӑй илсе пырать. Ҫакӑ хуҫалӑхсем выльӑх-чӗрлӗх ытларах тытнипе, сӗт, какай ытларах тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ. Районта Новый путь, Ульянов ячӗллӗ тата Авангард хуҫалӑхсем сӗт суса илессипе кӑтартусем пысӑк. Хамӑра апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерме тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ Элӗксем. Ӗҫлеме республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫакна валли вара техникӑна ҫӗнетсе тӑмалла. Хӑйсен умӗнче тӑракан тӗллевсене вӗсем пурнӑҫларӗҫ. Процентпа танлаштарсассӑн ӳсӗмсем лайӑх. Малашне шанса тӑратӑп, ял хуҫалӑх продукцие туса илекенсем тата лайӑхрах ӗҫлессе, мӗншӗн тесессӗн мӗн туса илнӗ ял хуҫалӑх продукци паян сутӑнать. Тирпейлекен заводсем хӑйсен продукцине лайӑх пахалӑхлине лайӑхрах хакпа сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм май пур. Кам ӗҫлесе илес тет укҫа-тенкӗ, паянхи куна ыран та вӗсем ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. Уявра фермӑра, уй-хирте тата тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракансене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.